Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Ruáingga báiyain ól, Allah taala onoráre hár kisimor perecani mosaibottú hefazot gorouk, ar koumi, milli, wotoni hédmatore mozid anjam dibálla toufik ata gorouk, Allahumma amin. Añí Moloi Mustak, aziya Romzanul Mubarokor 1 tarik, Cúkurbare onorár sámne házir óiyi. Sobse age añí Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír. Kiyólla buli hoilé, Ruáingga báiyainde koumor goddar ókkolóre siní faijjé, zetará lamba muddot foijjonto koumoré dúka diyé, koumoré besi háiye, uhúdar pawaroré golot estemal goríyaré becabeci koumoré kotol goijjé, ar batel nozoriyaré koumor sukór mazé cúndor banai deháiye. 18 januwari 2023or mazé Ziro Pointot ze córiyotor hélaf nazayez hámla goráiye, mozulum rifuzi ókkolór gór ókkol furai di félaiyé, mosjid modorasa ar Ruáingga musolmanor fuainde Kurani talim hásol gorédde hefzohána ókkol zalai di félaiyé. Héndilla bottorín hálotore Ruáingga koume dekíyaré kúllum kúla bábe yián zani félaiyé ke koumor goddar, itará Ruáingga mozulum musolmanor bálai soóiya no, ar dine Islamor hémayot goríya no, bolke alem ulama cókolor mazé ar mastor daktor cókolor mazé Ruáingga koumor bútore dojjali sifotor ze boratól accíl, híin itarár híssar mazé foijjé. Ar añí onoráre yiáno zanai dito sair, Allah taala jahannamot sobse age bottorín alem ókkolóre dhálibo. Ar jahannamot Jubbul Huzon namor uore ze gañra asé, zibáttu jahannamor oine údda ruzana 70 mottó fana mage, endilla bottorín alem ókkolóre gañra híbar mazé dhálibo. Ehón añára yiánor uore nozor di sai, e goddar dúkabas munafek ókkole Ziro Pointor mazé dhoilla bodhilla taakot ókkolóre estemal gorái ze zulum ókkol goráiye, ar ehóno kemor mazé ze zulum ókkol gorár, iínor asól wojá ki? Añáttu hotá yián bála gorí zana asé ke 2021or mazé añárar Amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye zettór mazé boro boro zimmadar ókkolóre buwá goráiyaré yián hoiyé ke añára aij foijjonto Kuran hadisottún adoijja ciz ókkolóre torok gorí dibálla fozail ól boyan gorát así. Hóbor dóiya Ruáingga bái boin beggúnoré cúkuriya. Bolke nizor adoijja bou fuain, adoijja górbari, ar héndilla zattú ze ciz ókkol adoijja asé, íinoré torok gorí morkoz ólor mazé lamba lamba thaim laga, ar murár mazé lamba lamba thaim laga cúru gorí diya foribó, ziínor honó din thaim mukoror no táibo. Kiyólla buli hoilé, Borma militeri ziín niki Ruáingga koumor ducmon, hítara din bodin mozbut ót asé, lekin añára zeddúrot accílam, héddúror mazé roói giyé goi. Ar yiáno hoót táke ke ze kurbani ham yiáne fa, yián góror mazé bibi bacca ólor fúañti táiyaré honó hálotor mazé fura ói no faribó. Etolla tuáñrattún hár adoijja ciz ókkolóre kurbani di lamba lamba thaim jomaátor cókolor mazé morkozor mazé táa foribó. Ar añáttu arekkán hotá monot aiccé, Hozorot Amir sábe hoitó de, dec adde dórmor azadi loibálla buliyaré koumor becabeci manúic ókkol de kurbani diya no foré, bolke acorat manúic ókkolor ehélas wala kurbani, yáni 2-10 zon manúic ókkolor kurbaniré dekíyaré fura koum ítarar fisé uçí zagói. Yárbaade Allah taala ítarar kurbaniré saiyaré ítarar decór ítararé malek banai di féle. Etolla añára 2-10 zonottún fura zindigiré dórmolla buliyaré, koumolla buliyaré okfó gorí diya foribó. Kiyólla buli hoilé, aijja 75 bosór lóti koumor zimmadar adde lidar kuwalai kuwalaiyaré zetará accíl, ítará nizor zindigiré Arkánor zomin, Arkánor zominolla, Arkánor zomine zendilla kurbani mager, héndilla kurbani tará no de. Bolke tará nizor zindigiré aramiyot wala zindigi banaibálla koumor amanot ól ar thiañ foicá ól loiyaré baár decór mazé tará dei goi. Etolla añárattú bentehá muklesana kurbani diya foribó. Kiyólla buli hoilé, Ruáingga koumottú ar mozid muúmikka dúka háibar taakot nái. Endilla Amir sábe zettót barbar kurbanir hotá ókkol hoót táke, ar taráre Amir sábe morkoz adde murár mazé aiyaré thaim lagaibálla buliyaré hókum jari gorí di félaiyé. Héçe aró ítarattún kemor zimmadari yó loi félaiyé. Toi taráttún hotá híin matár mazé cíl fattór foijjé bana ói giyé goi. Yárbaade tará dhoilla bodhoilla híla bana ókkol gorá cúru gorí diyé. Ar tonzimor sáñti ókkolor bútore muktelef kisimor dúka ar woswasa dhála cúru gorí diyé. Taáke uggúa jomaátor cókol banaiyaré tonzimottún dháiyo fare fán. Ar nize batel de yían koume buzí no fare fán. Lekin alhamdulillah, Allah taalar becabeci cúkuriya, ítarar batel hákikotoré tonzimor sáñti ókkol ar koumor sámne Allah taala zahér gorí diyé. Ehón taráttu endilla honó rasta nái de, ziyán loi koumor muntu sófair sáñte koumor hédmot gorí faré. Etolla tará ehón baár decór mazé koumoré suñí háiyaré Ar hól hoilla goríyaré dháiye goi de, hé lidar ókkol loiyaré millé, ar Bangladecór kessú kuwót ókkolóre milaiyaré ARSA re hótom gorá, ar kemor mazé amonoré hóraf gorá, ar ARSA sóbutar ókkolóre dhoror mazé raká, ham yíanoré ítara nizor fecá banai felaiyé. Kiyólla buli hoilé, ítara zetór mazé Amir sáb loi ahát adde, baiyatoré tuçiyaré koum adde woton loi goddarir mazé lami giyé goi, Allah taalaye tarár diloré fattór banai di felaiyé. Zendilla niki Kurane Mojidor mazé Allah taala formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية. Al-aya. Yáni Allah taala formar de, ítara nizor ahádoré tuçonor zoriya añí ítararé laánot goijjí, ar ítarar diloré sokto gorí di. Lekin alhamdulillah, ze Amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununir añára etaator mazé así, híbar towakkul 24 gónta Allar uore. Íbaye hámica hotá yían barbar, barbar hoót táke, ze manúic ókkole siríf Allah uggúare wokil bana, ítararé duniyar honó taakote hótom gorí nofaré. Yárfor añí tamám Ruáingga koumor bicí cúkuriya ada gorír, ze tará ehónor thaimor mazé dojjali fitna uiththé dé, íinoré sinno gorí faijjó. Ar dhoóilla bodhilla sokto sokto ebtela emtanor baujudi yó Arkánor zominor mazé Ruáingga koumor hókolla bóli kaim asé dé jomaat, híbar hémayot ar nozor towajjuré kaim raikkó. Yárfore añí social midiyar báiyain ókkoloró bicí cúkuriya ada gorír, ze tará Ruáingga koumor bútore hók adde baatoloré forók gorí duniyar sámne zahér gorí dór. Yárbaade añí ARSAr sáñti ókkoloré kessú hétab goríyum. Mor báiyain, tuáñra cúruttu lóti loiyaré zendilla Ruáingga koumor hókolla bóliyaré kurbani diyat asó, ar becá-becí ebtela emtahan, duk tokolifor hálotor mazé sabet kodom asó, yían honótte Allah taala zaya nogoríbou. Ar tuáñra zani rakó, tuáñra duniyat de ahérator mazé kamiyabir uore kaim asó de yían. Ar añí tuáñrattu acá gorír, tuáñra honó hálotor mazé baatel kuwótor mukabalattún fissá nozaibá. Ar yíano zani rakó, Allah taala ebtela emtahan hámica hók jomaatoré goré de. Ahérottún añí fura Ruáingga koumoré Romzan Córifor mubarokbad dir. Allah taala añáráre Romzan macóre lot faibólla toufik diyé, ze macór mazé Allah taala Kurane Mojidoré nazel goijjé. Allah taala formadde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Al-aya. Allah taala mac ibár mazé hás rahmot ól nazel goré, ar fisáli guná ókkolóre Allah taala maf gorí dibálla. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Al-hádis. Yáni ze honíkiye Romzanor ruzaré raikké, Allah taalar uore ekin goríyaré ar ajor sóabor ummid loiyaré, Allah taala híbar tamám fisór gunáre maf gorí dibálla. Ar Allah taala Romzanor cúrur mazé jonnotor doroza ókkolóre kúli dibálla, ar jahannamor doroza ókkolóre bon gorí dibálla, ar Romzanor ahárittún ruzadar ókkolóre jahannamottú azad gorí dibálla. Ar Romzan Córifor mazé Allah taalaye añárálla bóliyaré uggúa endilla rait bokcíc goijjé dé, zibár mazé ebadot gorá 1000 macottún aró beétor. Etolla añára mac ibár mazé ebadot, telawot, zikir, askar, iínoré añára bicí bicí goríyaré e mubarok macóre razi kúcir hálotor mazé russút goríbálla bóliyaré kucíc gorí zaiyum. Allah taala añára beggúnoré toufik ata gorouk. Allahumma amin. Eddúrot mazé añí hotáre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.